Sarap talaga! Every day is more fun with Milkita. Masarap na, may calcium pa. Uy, girls, huwag na magtiis sa uncomfortable na pad. Choose Whisper Pink. It's cottony soft and the only pad with Dermacare lotion para protected ka, comfy, at iwas irritation. Choose Whisper Pink. Deserve ko to. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. Ngayon, may 2 kilogram pack na. 740 pesos lang. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Sarap na hanggang labas lang. Dito, ang sarap hanggang loob. Luot sa sarap. Mga inasal, 2-in-1 sa laki, chicken inasal. Luot sa sarap hanggang laman. Yari. Juman sa aton. Sa aton. Balik tanaw. PRMN Iloilo Year-End Report. Yari ang mga balita sa mula sa Disyembre. Ako, si Rajuman Mon Yales Kapalihan. Nobyembre 2. Disyembre 30 sa balita international. Sa Well, 232 si ang napatay bangod sang Bagyo Tino sa Abogado Numero 150 ang narekord sa Cebu, 42 sa Negros Occidental, 21 sa Negros Oriental, 6 sa Agusan del Sur, 3 sa Capiz, kag isa sa Antique, Iloilo kag Guimaras. Magluwas diri, masobra isa ka gatos ka mga individual ang wala nakitaan. Du, meine Arbeit für richtig hältst. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. We're very sorry dahil napakataas ng ating casualty figures. Dineklarahar ni Presidente Ferdinand Marcos Adolf Jr. ang isa Hitler. ka tuig na state of national calamity. National Germany. Sa balita sa Disyembre 1. inaprobahan sa Malacanang ang pagpalay sang rice import ban, agod mapuligan ang pag-establish ang farm gate price sang umay sunod sa Department of Agriculture. Katuyuan sini nga mahatag ang padayon nga suporta sa local producers, mamintinar ang market stability, kag mapahanugutan ang mas komprehensibo nga assessment sang epekto sa pulisa. Nobyembre 3, Disyembre sa balita sa Inampang, 4. angko ni Alex Yala. Career high nga number 50 ranking kadungan sa pag takop sang iya 2025 season sa biyak sa mga kalutusan nga naagom sang Filipina Tennis Ace. Apat ka pwesto ang ginsaka sa 20 anyos nga player alin sa number 54 sini nga ranking sa Oktubre 6. Si Yala ang naghimo sa karagtas bilang pinakauna nga Pilipina na nakasulod sa World Tennis Association sa WTA Top 50 rankings. Nobyembre 5, Disyembre, Nobyembre 26. Sa balita entertainment.
mapatapos day of maala-ala mo kaya. Ang tao ko na bago dya, ang landslide dun. Sana na bahala pa na ko niya. Ang muna